akkur þú fullar en ég nátt samt enga konu? Ég veit það ekki. En þú varst ekki skreitur við það? Samo, hvernig ég læra? Já, takk fyrir. Hvað með þetta? Við ráðum þér að ræða og þú hefði bara gott að því að fara meira út. Með að fólk. Viltu koma inn í tega kannski? Nei, takk. Ég er góður, sko. Bjóða manneskju og gagstaðu kyni í tepolla, þýði bara einn. Kanski mjölkúklar, það myndi maður. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Það er alveg seint og skömm, hann skulle ekki vera að gengið útfúsinu. Hann nú eitthvað fann að slá sér við. Því ég hef ekki tekið eftir í hvað sem við komum að senda heim í gær. Mamma. Svo hrættum hún sért að miskila eitthvað. Mér finnst þú alveg skemmtilega og endislega ná ekki. Það er bara ekkert meira en það. Þú veist það ef ekki. Takk fyrir að drepa mikið. Það var þetta.